Datai gempuru pagi tu ngagai endur tu aku pechaya semua kitai ngasaika pengering ti baru datai ari Tuhan. Amen. Wow, Tuhan merekatka semua bala kitai. Puji Tuhan asaiku kitai udah dalam uhh mood cuti. Ya. Jadi awakka mood cuti nya pagi tu kena kitai datai nyembah muji Tuhan. Amen. Okey, kitai ka meda nama utai ke deka dikereja kitai begulai indah semanjai bulan enam ti deka datai. Ya, semanjai uhh okey oh sukan dulu. Okey. Ngagai semua bala uhh kitai bisi sukan tahunan tauka uhh sukan semua bala kitai penganjur sukan kitai bala tadika begulai enggau semua bala raban. Reti nya nadai siko bala raban kitai ditinggal. Au, awakka semua kitai tu besukan. Awakka kitai sihat. Ya, semua kitai bisi uhh bagi kediri empu berengkah hari ke mit. Sampai ngagai orang ke senior besai tuai ya. Aku nadai sukan bukai ulih mai pimpong ulih. Okey. Enggau niup nama nya tepung. Okey. Uhh sukan kitai kena ke bapa tadi uhh 13 hari bulan tujuh au. Nama kebuah madah tumu awak ke semua bala komiti bala uhh ketuai-ketuai Udah besedia ke semua nya endur kitai okay kitai akan deka update tu lebih agi ila. Okay. Okay gempuru gempuru sampi begulai iya nya gempuru untuk gempuru besai kitai kitai bisi ngaga iya 16 hari bulan enam ba gerija kitai ditu nyadi meransang semua bala raban kitai tu gempuru besai ti deka digaga ba menua kitai Kuching ditu. Au deka digaga ba menua kitai Kuching ditu lalu meransang awakka semua bala kitai ngambi bagi au laban tu begulai enggau bala gerija-gerija bukai ti datai enggau kitai ditu. Au ukai semina bala kitai ditu aja. Nyadi tu gempuru besai jaku Iban. Jaku Iban ukai nya nyadi tu kitai besampi khusus tauka khas ngagai pengawa gempuru besai ti deka digaga ba menua Kuching ditu. Okey. Uhh kitai mega bisi uhh kitai diberekat enggau siku pengajar, kitai bisi uhh Kena ke 21 ngagai 23 hari bulan enam, udah nya hari Minggu iya bejaku ditu iya nya Doktor Allen iya meransang mega semua bala ulih ngenataika diri empu iya dikumbai kitai seminar tauka ngajar ngajar khas ngagai semua bala kitai kelebih agi ngagai bala ketuai-ketuai iya ba iya nya ketuai house group, ketuai pelayanan enggau semua kelebih agi ketuai ruang bilik iya semua kitai ketuai. Amen. Awakka kitai ulih ngenataika diri empu. Okey. Uh, udah nya kitai bisi mega uh, anniversary gerija tauka hari pengada ngagai gerija kitai, kitai diberekat Tuhan. Puji Tuhan kitai taun tu 24 taun. Ya. Aku merening ngagai Boboi laban Boboi ke sama umur enggau gerija. Ya. Boboi ada maya nya. Ya, reti nya umur Boboi 24. Nadai ulih dikelalaika. Ya. Okey. Au anniversary nya tadi mega kitai bisi uh, komiti bisi perambu mayuh utai ke deka digaga kitai maya nya ila nyengka kitai mega bisi ngereja sekeda gutung ruyung kena kitai nyediaka pengawa nya. Au. Okey. Udah nya uh, au gempuru sampi uh, house group kitai uh, kitai ngaga iya baka uh, selama gempuru sampi hari tiga indah uh, meransang awakka terus meransang bala terus ngenataika diri empu kelimpah hari uh, pengawa bukai kitai siti khas gempuru malam hari tiga ya aku pechaya Kitai arap indah taun tu kitai pechaya nama tema kitai taun tu neh. Taun kereja ajih. Amen. Enti kitai terus ka meda kereja ajih Tuhan nyadi, awakka kitai datai lalu terus besampi, awakka lebuh kitai besampi aku pechaya. Nya ti ngasuh jari Tuhan bekereja. Amen. Tuhan ulih ngereja semua utai, tang Tuhan inginka komitmen setiap iku kitai. Lalu terus meransang bala kitai awakka ulih enggau gempuru besampi lalu mega enggau dalam house group. Ya, nyadi ngagai semua bala ke nadai house group, iya ke semak-semak enti kita ka enggau, tau enggau ya, tau ulih ngenataika diri empu. Dini endur ke ditemu kita house group kitai diatu, puji Tuhan. Asai ku enti enda salah bisi 16 siti house group kitai. Reti nya ba seluruh menua Kuching bisi. Dini endur nuan diau asai ku Bisi dia endur ti semak ya nyadi meransang bala awakka ulih enggau tauka ngambi bagi dalam pengawa ba house group. Okey. Nya ya. Okey. Uh, Nadai agi. Okey. Au, nya meh pengawa kitai. Asai ku munyi ku aku tadi, kitai tu udah ka mood gawai. Nyadi aku pechaya nyangka minggu depan nyangka mayuh bala nadai lalu ka mulai ke diri empu. Nyadi awakka kitai mega terus besampi awakka dalam pemulai dalam pejalai kitai iya indah ba endur kitai diau ba rumah panjai asai ku kitai tu nyadika penampak enggau garam. Amen. Awakka kitai ulih ngemai munyi ko kitai ngelama tu, kitai tu pengemai mulia Allah Taala. Amen. Nyadi nya utai ke dikingin kitai awakka lebuh hari gawai kitai meri pangka ngagai ba rumah panjai. Nyadi sekali baru ngelaluka semua bala kitai ti datai pagi tu lalu aku ngangkatka kitai, kitai deka neruska gempuru kitai. Ya, kitai pechaya kitai ti gempuru pagi tu, kitai ti bediri ba endur tu, aku pechaya Tuhan ba tengah-tengah kitai. Amen. Lebuh Tuhan ba tengah-tengah kitai, siti leka jaku Tuhan madah, Dia Roh Kudus Tuhan, dia pelepasan terjadi. Nama utai ti dikingin dalam pengidup kitai, nama utai ke deka dalam pengidup kitai, awakka nya nitihka ati Tuhan ba setiap pengidup kitai. Haleluya. Haleluya Tuhan. Apai ti badas, Jesus Kristus ti nyadika Tuhan kami, ti meri kami pengidup, meri kami pengadang, lalu pagi tu kami bediri enggau pengadang ti datai ari Nuan laban kami nemu Tuhan nya nyadika sumber ba semua pengidup kami. Lalu pagi tu kami bediri ukai ketegal pengering kami, tang ketegal pengasih Nuan ti ngemai kami, ti ingin aus deka semak enggau kami. Lalu kami ngengkahka pengidup kami ba mua Nuan. Kami ngengkahka setiap ati kami ba jari Nuan. Awakka pagi tu kami ngadang awakka Tuhan terus bekereja ba setiap pengidup kami. Awakka sengena enggau nama utai ke diberi Nuan dalam ati kami, utai ke kedeka Nuan ba gerija kami. Tuhan Nuan udah meri siti visi, tema, iya nya kereja ajih nyadi ba gerija kami. Awakka pagi tu Tuhan, iya ti sakit Tuhan ngangkatka kami. Kami nyebut pengerai datai, kami nyebut pengidup baru datai ba setiap pengidup kami. Dalam semua pergumulan kami, nya udah diambi Tuhan. Nya udah dibuai Tuhan jauh ari pengidup kami. Ba endur tu awakka urapan baru terjadi. Kuasa Tuhan ngelawa setiap pengidup kami. Pengidup kami diperbaharui. Pengidup kami ti lemi bisi pengering, bisi pengeregas lebuh kami nyembah lalu muji Tuhan. Terima kasih Apai, kami pechaya awakka utai ti badas terus nyadi ba tengah-tengah kami. Indah darah Nuan mungkus malut kami, ngebap kami, ngelindung kami ari semua utai ti enda ditemu kami. Apai terima kasih berekatka ba endur tu, berekatka setiap iti pelayanan, berekatka leka jaku Nuan. Awakka pagi tu kami deka nerima utai ti baru, leka jaku pengidup datai lalu nya meri pengidup lalu berekatka pastor kami. Indah enggau urapan khusus, awakka utai ti datai ari Nuan nya, awakka kami nemu isi ati Tuhan nya, nama utai ti dikinginka Tuhan nengah setiap pengidup kami. Leka jaku nya ngubah lalu ngangkatka setiap pengidup kami, Apai. Terima kasih Tuhan. Nadai siku kami dikelawangka, nadai siku kami enda ngasaika Tuhan hadir. Tang kami ngasaika, Ya, Tuhan. Indah Tuhan ti badas, baka apai ti badas meri utai ti pemadu badas ngagai anak iya. Kami anak Nuan, anak ti dikerinduka Nuan. Terima kasih Apai, puji ke nama Nuan. Kami meri mulia basa ngagai Tuhan, nama Tuhan siko aja. Semina dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami dah besampi. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Selamat pagi semua. Haleluya, puji Tuhan. Tengok ke kiri, ke kanan. Ya. Jabat tangan. Ah, sehat semua. Ah. Tuhan kita mana? Aram kita muji nyembah ya. Kangau ke nama Jesus. Aram kita ngangkat ke nama ya. Woo! Angkat kangau ke nama Jesus. Aram pada kekuasaan. Kitai ngasuh sitan gemetar ngalah semua tipu iya enggau kuasa nama iya. Angkat kangau nama Jesus. Kangau ke nama Jesus. Aram pada kekuasa iya. Kitai ngasuh sitan gemetar ngalah semua tipu iya enggau kuasa nama iya. Nama Jesus yang pemutih kuat. Nama Jesus benteng ku putih teguh. Nama Jesus ngalah ke semua musuh. Nama Jesus atas semuanya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Angkat kangau ke nama Jesus. Oh, aram pada kekuasaan. Kitai ngasuh sitan gemetar ngalah semua tipu iya enggau kuasa nama iya. Nama Jesus yang pemutih kuat. Nama Jesus bentengku putih teguh. Nama Jesus ngalah ke semua musuh. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus. Nama Jesus yang pemutih kuat. Amen. Nama Jesus bentengku putih teguh. Nama Jesus ngalah ke semua musuh. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus, nama Jesus yang pemutih kuat. Nama Jesus bentengku putih teguh. Nama Jesus ngalah ke semua musuh. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus atas semuanya. Nama Jesus atas semuanya. Woo! Nama Jesus. Yes. Nama Jesus ti nyadi pemun ti tegap. Sapa ulih ngelaban. Amen. Kitai lebih ari pemenang. Woo! Lebih ari pemenang dalam semua pengawa. Haleluya. Haleluya. Yes, Lord. Jesus Raja semua raja. Haleluya. Aram angkat gereja kita lebih lebih ari pemenang. Kita lebih lebih ari pemenang. Kita lebih lebih ari pemenang. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Terima kasih. Nada Jakob buka ya Tuhan. Kami semina meri terima kasih. Puji basa semina ngi nuan siko aja Tuhan. Laban nuan dan nempak dan agak kami ya Tuhan. Oh haleluya. Terima kasih. Biarlah surga bumi menyembah. Terima kasih. Haleluya. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan bumi dan surga menyanyikan kemuliaan namamu. Semina nuan Tuhan ti patut dipuji disembah. Kami ngenjuk pengidup kami Tuhan. Laka pengidup kami Tuhan bebau rengut ba mua nuan Tuhan. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Haleluya. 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 Oh, haleluya. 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 Tiada kata lain ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Hanya Engkau yang termulia. Hanya Engkau yang termulia ya Tuhan. Haleluya Jesus. Terima kasih. Dimuliakan. Ditinggikan. Jesus Tuhan. Nuan Rajaku. Ti merintah. Ti berkuasa. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Dimuliakan, haleluya, ditinggikan. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Ti merintah, ti berkuasa, Ti berkuasa. Amen, amen. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Dimuliakan. Kami muliakan nama Tuhan ya Tuhan. Kami tinggikan nama Tuhan siku aja. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Ti merintah, ti berkuasa. Jesus Tuhan, Nuan Rajaku. Dimuliakan. Nama Nuan dimuliakan Tuhan. Ditinggi. Semina Nuan ditinggikan Tuhan. Oh haleluya. Jesus Tuhan. Nuan Rajaku. Jesus ti bekuasa. Jesus Tuhan nuan Raja ku. Jesus Tuhan nuan Raja ku. Jesus Tuhan nuan Raja ku. Haleluya. Jesus Tuhan nuan Raja ku. Haleluya Jesus terima kasih. Nama Tuhan Jesus Tuhan ti merintah nyadi ke raja kami suba diatu enggau belama-lama iya. Tuhan nuan merintah, nuan megai, nuan bekuasa atas pengidup seput enggau semengat kami. Semua utai dikemisi kami nya datai ari nuan magang. Nya alai kami terima kasih laban Allah Taala nya ti nyendiaka semua utai ti diguna kami. Terima kasih kami ngelaluka penatai hadirat nuan ngemenuhka genap iku kami Tuhan. Lalu kami nerima jaku nuan. Kami nerima ajar nuan. Oh, kami nerima rema nuan, jaku nuan secara spesifik dituju ngagai genap iku kami sesuai enggau keperluan kami, enggau utai ke ditempuh kami. Tuhan pagi tu kami meri basa mulia semina ngagai nuan. Haleluya. Dalam kitai nyembah Tuhan, kitai deka nyendiaka diri empu kitai deka meri pemeri ti pemadu manah sepagi tu. Laban iya udah meri utai ti pemadu manah saja meri anak tunggal iya ngagai kitai. Mati ba kayu regang, ngalahka semua dosa. Lalu Tuhan udah angkat idup baru, lalu iya ka datai kedua kali. Nya alai kitai deka meri utai ti pemadu manah ti datai ari ati kitai. Haleluya. Hosana, Hosana, Haleluya. Hosana pemadu tinggi. Hosana, Hosana, Hosana. Terima kasih Tuhan ke semua pemeri ti nyadi piring ti bebau rengut ba mua Nuan lalu ngelantangka ati Nuan. Seluruh utai ti kemisi kami endang datai ari Nuan. Nya alai enda kami diungkup, oh Tuhan kena ngemesaika nama Nuan. Berekat semua jari ti udah ngenjuk piring pemeri pagi tu. Enggau berekat ti belimpah-limpah ti datai ari Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanas Nuan ti selalu nemu utai ti pemadu panas ngagai kami. Pagi tu kami serah ke semuanya ngagai jari Nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi. So nyebut Amen. Okey, tempat jari ke besai ngagai Tuhan pagi tu. Lalu ngotok mega kitai ngangau ke bala children church kitai datai ke mua. Okey. Ni bala anak kitai bisi. Okey. Enggau bala pengajar serta apai indai sida ya. Ya. Okey, haleluya. Oh. Okey, haleluya. Amen, amen. Aram datai semak. Lalu kita ngangkat ke jari kita ngagai bala anak kita pagi tu. Ngau. Haleluya Jesus. Aram kita besampi ke sida ya. Tuhan Allah Taala Apai kami di serega, kami nyerah ke semua bala anak-anak kami pagi tu ngagai jari Nuan. Berkat sida ya. Lalu kami rindu mesti meda sida ya bertumbuh ukai semina ari segi tubuh pemansang tumur sida tang bertumbuh ari segi pengidup rohani sida ya. Sida iya makin hari ngelala nuan, rindu ke nuan, lalu betuai ke nuan siku aja sepemanjai umur pengidup sida iya. Kami besampi leka jaku ti labuh ba pengidup sida iya. Ajar ti diterima sida iya pagi tu, ajar nya Tuhan membentuk pengidup sida iya. Terima kasih ke bala pengajar enggau bala apai indai. Kami besampi ila ke bala pengajar terus rindu ngajar sida iya. Lalu jaku nya Tuhan, jaku ti diurapi nuan. Ajar nya, ajar ti datai ari nuan. Penemu nya, penemu ti diberi nuan. Nya alai pagi tu, kami nyerahka semua bala anak kami ngagai jari nuan siku aja. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi suah nyebut. Amen. Tebab jari ngagai anak-anak kitai, puji ke nama Tuhan. Haleluya. Haleluya. Okey. Gawai nyu ngansak semak sesemak mayuh bala nyu dah mulai kediri kini. Nyadi ti bisi orang keterubah iya datai pagi tu kitai ngelalu ke bisi orang baru pagi tu nadai? Bisi. Aun sentiasa baru. Amen. Tebal jari ngagai menyadi kita aun. Haleluya. Setiap hari hari ti baru di dalam Tuhan. Amen. Haleluya. Setiap hari nya berkat ti baru ngatai ngagai Tuhan. Enggau tu ku ngelalu ke senior pastor kitai pastor Graman mai jaku Tuhan. Amen. Terima kasih. Terima kasih ngagai uh, Pastor Philip. Okay. Amen. Madah manah agak ngelalu ke orang baru nah. Okay. Awan baru tiap pagi. amen. Amen. So madah nguras pihak kiri kanan kiba kan kiba uh, kanan kanan kiba okay ngelalu ke penatai pangan diri. Amen madah ke madah ke Tuhan badas. Okay pemadas Tuhan terus uh, enggau tiap iku bala kitai. Amen haleluya. Amen. Puji ke nama Tuhan. Ya. Yeah. So uh, okay, uh, di belakang din ka sesarat mimit tang enti kita ka kemua kitu ngambi ke enda cecangak mimit tau ke kemua kitu. Okay. Amen. Haleluya. Sehari tu aku mai uh, pesan ti betema ke hati hamba. Okay, hari gawai deka datai, betul? Ya. So uh, nama pastor mai tema berserimbai enggau gawai hati hamba ne. Okay. ya. Amen. So uh, Benny bisi orang bai deka ba mua ditu nadai. Okay. Now, nama utai ka kumbai aku hati hamba sebedau kita meda ngagai Kolosi 3 ayat 15. Okay. Padah ke orang sepiak iya nya hati pemela. Hati hamba iya nya hati pemela. Hati hamba iya nya hati ti ingin deka dikena oleh Tuhan. Padang ngurus pihak ingin deka dikena oleh Tuhan. Ati ti nyebut, Tu aku Tuhan, kena aku. Sebut, ati ti nyebut, Tu aku Tuhan, kena aku. Mesej ti selalu dibacha kitai iya nya ba dua Korin tiga. Okey, dua Korin tiga enda dengkah ke dia bedau engkah ke dia tang kita ulih ngambi tu. Iya nya bab ti ke dua enggau bab ti ketiga. Simpul leka jaku ku dia iya nya nuan nyadika mesej. Padah ngurus pia, nuan nyadika mesej. Nama reti jaku nya dah? Ba dua Korin tiga ayat dua ngagai tiga, ayat tiga nyebut, nuan surat ti udah ditulis ukai ngena dawat tang ngena Roh Kudus. Kitai tu iya nya surat. We are the letters. Nama reti jaku nya dah? You are the message. Nuan iya nya pesan, iya ti mai pesan ngagai orang. So, hati hamba. Hati hamba iya nya hati pemela. Hati ti ingin deka dikena oleh Tuhan. Hati ti nyebut, tu aku Tuhan, kena aku. So, pengidup ti baru nya ti nyebut tu aku Tuhan kena aku, nya ti nyadika message kini-kini nuan nyingkang pulai gawai tu nya nyadika message ngagai orang ba rumah panjai. Nya reti leka jaku kitai meri pangka, meri impact ti besai. Ya, nya ti meri leka jaku meri perubahan. Nya ti meri leka jaku, Kini kitai nyingkang hadirat Tuhan enggau kitai, hadirat Iya bejaku pasal mulia Iya, hadirat Iya bejaku pasal penampak Iya. Kitai tu iya nya mesej Tuhan. Ba Kolosi tiga, pulai ngagai batang ajal, ba Kolosi tiga ayat 15 Ayat 17 ngagai ayat 23, 24 nyebut utai munyi tu. Ayat 15. Lalu awak ke pemaik Kristus merintah dalam ati kita. Laban semua kita udah dikangau ke ngagai pemaik nya dalam siti tubuh. Lalu seruran Beterima kasih. Ayat 17, Dalam semua utai ti dikereja kita, nemu ke nya ngena jaku tauka ngena pengawa kereja. Kereja semua utai nya dalam nama Tuhan Jesus. Meri terima kasih ngagai Allah Taala dalam nama Iya. Ayat 23 nyebut, Kereja semua utai enggau pengabis ati kita baka ke bekereja ke Tuhan, ukai ke mensia. Nombor satu, nama utai ke disebut Tuhan dia madah kitai dikangau ngagai pemaik. Padang terus pia, kitai dikangau ngagai nama? Ngagai pemaik. Bah nama reti nya dah? Enti kitai tu dikangau ngagai pemaik, reti nya kitai tu pemai pemaik. Orang ti ngemai pemaik. Aku nanya kitai, Nama reti jaku pemaik? Ha? Pemadas nama agi? Nama reti jaku pemaik? Enti orang madah bebaik enggau Allah Taala. Bebaik enggau pangan diri, nama reti jaku nya? Bedamai, okey nama agi? Ya. Okey, minjau jaku ribai reconcile. Okey, bisi reconciliation. Reti nya bebaik enggau orang, bebadas enggau orang. Amen. So enti leka jaku dia madah kitai pemai pemaik. Reti nya kini-kini kitai pegi, kitai ti nyadi termometer ba endur nya. Nemu jaku termometer? Oh, uh, thermostat, okay. Thermometer kena kena nyukat pengangat ya. Thermostat nya kena nyaga, kontrol su, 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 suhu ya dia. Okay. Pengangat ya dia. So erti leka jaku nya kini kitai tu mai tubuh tu, mai pengidup tu. Ingat nama reti jaku jaku hati hamba tadi? Okay. So kitai nya ti mai pemaik ngagai orang, ukai kitai nya ti ngepun ke utai. Gawai deka datai. Siti ni deka kitai ngepun ke utai kena badas atau ngepun ke utai ti badas. Sini siti ni ke dipilih kitai. Ya message ti baka ni ti ka dibai kitai. Madah ke pemadas, pemaik Tuhan atau madah ke pengingin tubuh diri empu. Pengingin nitih ke orang. Eh orang baka nya aku ka meh baka nya. Ya, nama bida kitai dah? Nadai bida kan? Tang leka jaku ditu madah. Awak ke kitai tu orang ti pemai pemaik. Padang orang sepiak, nuan pemai pemaik. Okay. Amen. Lalu awak ke pemaik Kristus, leka jaku dia madah, kitai ti mai pemaik iya nya orang ti bisi, nama pemisi sida iya? Kristus ti merintah dalam ati sida iya. Padang terus pia. Kristus ti merintah dalam ati aku. Enti Kristus enda merintah dalam ati kitai, nama reti jaku merintah? Menguasai. Ya, nguasa. Okay. Tuhan Jesus merintah hati kitai. Ukai pengingin kitai merintah ya. Ukai pengasai kitai merintah ya. Tang Tuhan Jesus sebut Tuhan Jesus merintah dalam ati aku. Now Tuhan Jesus ti merintah dalam ati kitai ingat Jesus iya nya raja pemaik. Betul? Sapa Jesus? Raja pemaik, raja damai. Okay. Jesus raja pemaik. Lalu iya ti bekuasa ba ati kitai nya, iya nya Jesus raja pemaik. Lalu lalu pengidup ti udah dikuasa itu ti madah ke pemaik ngagai orang. Reti leka jaku tu. Lebuh kitai mulai ke derempu, lebuh kitai meda pengidup orang enda bebaik enggau Allah Taala, ke nuan ulih meda perangai, pengawa, ulah. Nama pengawa pengidup kitai, nama utai ke deka dikereja pengidup kitai ti nyadika mesej ngagai sida nyin, ti nyadika ngembuan ati hamba ngagai sida nyin. Iya nya kitai nyebut, Tuhan, Beri ruang enggau peluang ngagai aku. Awakka aku ulih madahka pasal pemaik tu ngagai sida nya. Amin. Awakka aku nama tadi? Ulih mai pemaik tu ngagai sida iya. Ingat jaku, you are the message. Nuan iya nya pesan. What kind of message that you want to bring? Pesan ti baka ni ti ka dibai kitai ngagai orang? Pesan pemaik. Amin. Nama kebuah? Laban Jesus udah bekuasa dalam ati kitai. Ya. Terus baca, laban semua kita udah dikangau ngagai pemaik. Padah sebut ke jaku, nuan udah dikangau. Nama reti jaku dikangau? You are being chosen. You are being picked. Nuan dikangau. Nuan dipilih ya. Nuan diambil ari. Bejuta beribu orang ba dunya tu. Amen. Enda ke kitai madah, wow, istimewa amat aku. Padah ngagai diri empu, istimewa amat aku. Special amat aku. Amen. Ulih kitai nyebut kitai tu special? Yes. Nya jaku Tuhan ba nuan dipilih iya. Kan? Nuan, Tuhan ti udah bekuasa ba ati nuan, nuan dah dipilih iya, nuan ti dipilih iya, dipilih Raja Damai, ngemai pemaik tu, ngemai kedamaian tu ngagai orang. Puji ke nama Tuhan. Nya kebuah leka jaku dia madah ba pengujung ayat ke 15, kitai ti nemu derempu udah dipilih Tuhan. Kitai ti nemu orang ti special, beterima kasih kitai ngagai Tuhan. Amen. Enda pia jaku dia madah, terima kasih ngagai Tuhan. Betul? Jaku Tuhan ayat ke 15, lalu seruran beterima kasih ku iya madah. Give thanks all the time. Beterima kasih ngagai Tuhan. Nama kebuah terima, terima kasih? Lebuh nuan nemu, you are special. Nuan orang ti udah dipilih Tuhan. Dipilih ngemai nama, ngemai berita manah tu. You are the message to bring reconciliation. Nuan iya nya orang ti uh, pemai udah dipilih pemai pesan madah ke pemaik Tuhan. Wow. Naka mah Pemanah leka jaku Tuhan pagi tu ngagai kitai. Sempena hari gawai kitai, lalu pia mega tiap hari kitai ngemai berita manah tu. Aku dipilih Tuhan mai berita manah iya nya pemaik. Awak kurang bebaik enggau Allah Taala, puan iya bebaik enggau Allah Taala, reconcile with God, udah nya bebaik enggau pangan diri. Hei, Maya gawai macam-macam utai nyadi dah. Ya, amat nak. Ya, macam-macam nai buah ku nyerita kita nemu. Nya alai mesej pemayak tu beguna. Amin. Bebayak ngau Allah Taala, bebayak ngau pangan diri. Sapa ti ngemai mesejnya? Nuan ngau aku. Kitai ti mai pemayak nya betul? Betul atau kena? Aha. So tugas kitai tugas kitai pulai ke rumah, bala ti bisi pulai, bala kena pulai puji Tuhan. Okay, terus ditau au, kitai bisi servis. Dua hari bulan kitai bisi servis. Amin. Ditu gereja kitai enda tutup. ya, kitai bisi servis. Ya. So, tambah lati bisi ruang ngau peluang mulai ke dempu ke, ke rumah. Anang baka orang bukai mulai ke dempu ke rumah. Because you are different. Laban nuan nak sebaka. Nama kebuah nak sebaka? You are being chosen. Nuan orang ke udah dipilih. Amen. Dipilih kena nama tadi. Ngemai pemaia. Wow, ngemai pemaia. Amin. Pada orang aku udah dipilih. Diri ke jari sapa pulai gawai. Nya, nuka setengah gereja kita nah nah. Okay. okay. So, message tu baik kita pulai ke menua. Amin. Amen. So, pulai hari ini ila anang ngai bersaksi. Pastor, aku dah berkongsi ke pasal pemayak tu. Wow, ibu aku nerima Tuhan. Petunggal aku lama nak datai. Nerima Tuhan. Enda ga nya berita manah? Amen. Nombor dua, nama tadi peda kitai, hati hamba. Ya, kerja semua utai dalam nama Jesus. Anang ngereja semua utai dalam nama dangdut. Anang anang ngereja semua utai dalam nama mayuh macam utai bukai. Nemu tu aku ditu? Ya. Tang kerja dalam nama Jesus. Nama kebuah. Now, lebuh aku belum mati kenya, nama kebuah jaku Tuhan dia madah. Kerja semua utai dalam nama Jesus. Why? Dia runding datai ngagai aku. Ya, belief kuasa Roh Kudus kan? Ya. Iya nya semua pengawa ti dikereja kitai put Jesus to be the center. Engkah Jesus nyadi ke nama tadi? Nyadi ke tengah-tengah semua utai. Amen. Engkah ke Jesus nyadi ke pemun, sebut ke jaku pemun. Semua utai. Ingat leka jaku tu. Kitai enda tekereja ke utai ngelui agi ari utai ti ditemu kitai. Tang lebuh kitai ngengkahka pengidup kitai ba Jesus lalu bisi kaul ti idup enggau Tuhan Jesus ti ke idup, dia pengidup kitai nya ti nyebut deka ngengkahka Jesus nyadika pemun pengidup kitai, pengidup nya ti deka mengkang deka ngemuliaka nama Iya. Sebut, Pengidup aku mengkang deka ngemuliaka nama Jesus. Nya reti ngengkahka Jesus ba tengah-tengah pengidup kitai. Kitai enggai mencemarkan pengarap kitai. Ah, legi aku datai ba dia. Okay. Gawai dinga. Dua iti ruang depeda enggau ruang enggau peluang depeda ku dia. Ruang nombor satu nya meh ruang orang ulih be, beganjuh kin kitu. Ya, peluang. Ya, nemu jaku beganjuh? Ya. Beganjuh kin kitu enti enti eh, nama agi uh, nemu utai ke kumbai orang ngetas pintu. Diri ke jari sapa nemu utai ke kumbai aku ngetas pintu. Okay, eh, nemu tu aja nemu, tiga iko aja nemu. Okay, okay nare ngacau, ya. Now, utai ti ku aku, ya nya tu. Ya. Awak ke penghidup kita, eh. Ya ti ngengkah ke Jesus tengah-tengah penghidup kita, eh. Mengkang deka ngemulia ke nama ya, nama-nama pengawa ti kerja kita. Anang sekali bepun ba pengingin pengidup diri empu. Laban munyi ku aku tadi dua iti ruang. Nombor satu, ada ke kitai nitih ku orang nyin, tauka nombor dua, kitai nemu aku udah dipilih Tuhan mai mesej tu. Nya alai, ya aku begulai enggau orang, ya aku begulai enggau sida iya, but I am different. I dare to be different. Aku berani enda sebaka enggau orang. Orang ngirup kin kitu kada ke nuan enda duduk. Oh nuan duduk enggau sida iya. Enggai kumbai orang sumbung amai sanu kenu ka. Lawa amai sanu nya. Atai ari nengeri enda ngelala kami. Pai duduk meh enggau sida iya. Tang sida ti ngereja utai nyin kitai enda enggau sida iya belangga ku utai nya. Nemu ngena leka jaku belangga kitai. Nemu kan? Okey. ya. Ya. Kitai nemu sapa diri empu dalam Tuhan. Amin. Enda ibuh kita nyebut utai bukai laban maya nya ngai nyadi nyebut utai dah. Amat enda? Tang orang meda, wow. Nyelai na anu na, sanu na. Peda kita perangai sanu diatu. Dalam hati nurani sida din, sida iya nemu. Reti jaku ku nya, nuan meh message. Amen. Haleluya. Message pengidup ti udah diubah nya ti dibacha orang bukai. Nombor tiga, nama ti dipeda kita dia. Nombor tiga, Bekerja ke Tuhan, ukai ke mensia. Okey, sebut ke jaku. Bekerja ke Tuhan. Ukai ke mensia. Ba ayat berapa? Kesiko aja nyebut 23. Ayat ke berapa? Ayat 23. Aram maca semua. Satu, dua, tiga. Kereja semua utai enggau pengabis ati kita, baka ke bekereja ke Tuhan, ukai ke mensia. Saya perati jaku ditu. Bekereja enggau pengabis ati. Nama reti jaku pengabis? Nadai digalau, nadai ditata, no nadai beriak-beriak. Ya, nama kati ku ko dia agiang, no beriak-beriak ko agiang nah. Okey. Kitai nadai digalau kita. Kitai mesti madah ke. Ya, lebuh Tuhan meri kitai peluang enggau ruang, padahka berita manah tu ngagai orang. Amin. Ingat, nuan iya nya message. So leka jaku ditu, dinga nuan bekereja ke Tuhan, ukai ke mensia. Nama reti leka jaku nuan bekereja ke Tuhan? Reti nya nuan accountable ngagai Tuhan. Kitai betanggungjawab ngagai Tuhan. Amin. Satu hari ila, dua iti aja bup ditulis, dibuka. Satu bup pengidup, satu iya nya nama? Bup pengawa kitai. Okay. So, dalam bup pengawa, ah, lagi aku ngerintai ke kitai nama upah nganti kitai. So nya alai awakka kitai amat-amat ngembuan ati hamba ti nyebut, Tu aku Tuhan kena aku. Aku deka muliaka nama Nuan. Ukai deka ngenyenangka ati mensia. Tang mesti bisi lebaska kitai madah ngagai nya. Okey. Anang kitai tak nyebut benung orang belangga-langga ku utai-utai. Anang ngirup nya. Enti kita ngirup nya kita ngagai neraka lagi. Anang deh jamah orang nuan agi dah. Okey. Padah ngurus pia anang. Ya. Okey. Legi lebih ura ti ba mua nuan ya nyadi lagi dah. Anu ya terengkah. Okey. Tu tai ku aku ditu kita mega mesti pintal baka nama? Ya, nama kebuah jaku Tuhan nyebut kita pintal baka ulal nah. Kita nemu orang ulal. Tak nama kebuah jaku Tuhan nyebut kita pintal baka ulal? Tang kitai hamba kitai ngemaruh kediri baka burung merpati. Ya. Kitai mesti nemu dini endur awak kitai ngeluak ke jaku lah kan. Anang tak sebarangan. Padang urus pia anang sebarang-sebarang. Anang sengapok. Okey, padang urus pia anang sengapok. Okey, bisa orang ninga. Bisa ninga jaku nya tadi? Anang sengapa kita, okey. Ya, kita mesti madah ku tai patut. Ya. Dinga. Poin nombor empat. Poin nombor empat. Ah, tu ti patut badas amat didinga kitai. Lebuh kitai nyadi message ti mai pesan ngembuan ati hamba nama ti nganti kitai. Poin nombor empat. Up, padah ngurus pia. Upah nganti nuan. Ya. Dalam ayat ke-14, eh 14, ayat ke-24. Okey, ayat 24 baca begulai. Laban kita nemu, kita deka nerima ari Tuhan pesaka nyadi upah kita, laban kita bekereja ke Tuhan Jesus Kristus. Wow! Okey, kitai macha nya dulu, udah nya legi kitai nyimpul iya. Satu Peter tiga ayat lima, eh, tiga ngagai lima. Okey, satu Peter satu, satu Peter satu ayat tiga ngagai lima. Aram macha nya begulai bisi tulis dia. Satu, dua, tiga. Puji ka Allah Taala ti Apai Jesus Kristus Tuhan kitai. Olih pengasih Iya ti besai, Iya udah meri kitai pengada ti baru ngagai pengadang ti idup olih pengangkat Jesus Kristus ari mati. Empat, Enggau enggai pesaka ti enda nemu buruk, ti tuchi sereta enda nemu abis, ti ditaruh di serega ke kita. Ayat lima, Ke benung dijaga kuasa Allah Taala ulih pengarap, ngambika kita bulih pengelepas ti disedia deka dipandangka ba pengujung dunya. Wow, so nama utai dipeda kitai dia? Utai ti dipeda kitai dia, upah pesaka nya udah nganti kitai. Amin. Dini endur nya diatu digalau, dini endur digalau, ditaruh, disimpan dini? Di serega. Amin. Ulih nama iya disimpan din? Ya. Iya disimpan din sapa nyaga nya ba satu Peter tadi. Ya, kuak dinga tu. Iya benung dijaga ulih kuasa Allah Taala ulih pengarap nuan. Now, why nama kebuah leka jaku nyebut dia? Ulih pengarap. By your faith. Reti nya pengarap ti dilempai kitai ba Tuhan, dia aku nemu leka jaku nyebut pengarap nya enda lebu. Ya, reti jaku nya tiap iku kitai ti ngandal, sebuah leka jaku ngandal. Ya, dom, kati nyebut jaku ngandal tadi? Okey. Okey. Ngandal, andal ke Tuhan. Ya, ngagai kitai ti ngandal andal ke Tuhan, pengarap kitai nya enda lebu. Kitai deka bempu nama tu ka dempu kitai pesaka. Now, aku tu nyadi homework kita. Sebut laki jaku homework. Minggu nyin, minggu nyin nyin ila maya peluang aku ngajar aku nanya, nama reti iya pesaka? Okay. Nama reti iya pesaka ti disemaya ke Tuhan ditu? Ya. Now, perati leka jaku tu pesaka nya benung dijaga kuasa Allah Taala, benung benung dijaga kuasa Allah Taala ulih pengarap kitai ngambika kitai bulih pengelepas ti di, ti sedia deka dipandangka ba pengujung dunya. Wow. Reti jaku nya. Ba maya kitai ninggalka dunya tu, Nya udah ditagaka Tuhan empu kitai. Pesaka pengidup ti udah disediaka Tuhan nya deka diempu kitai. Amin. Udah nya nama agi tu disebut iya? Ba satu Peter lima, sebutka jaku satu Peter lima ayat empat. Okey, kitai macha ayat empat. Okey, satu, dua, tiga. Lalu lebuh tuai pengibun pegari, kita deka nerima mahkota mulia ti enda nemu abis. Wow! Sapa tuai pengibun? The chief shepherd. Sapa nya? Jesus. Lebuh Jesus pegari, ya, kitai deka nerima nama utai dia? Mahkota. Ingat lagi, mahkota mulia ti enda nemu abis. Wow. So, upah ngagai hamba Tuhan. Ngagai kitai tu udah dipilih iya. Pesaka. Nya kebuah Paul nyebut, Paul nyebut, aku rindu utai ke disebut oleh Paul ba 2 Timoti. Bab ti keempat baris tujuh ngagai lapan. Ya, utai ke disebut oleh Paul, okay, ngambi kia bulih upah semua utai nya, ku iya madah. Ya, I have fought a good fight. Ya. Iya madah, aku bebendar Aram kitai macha nya ba baruh nya, okey. Kitai macha nya udah nyimpul iya lagi. Aku udah bebendar belaban. Aku udah datai ba adan, lalu aku agi mengkang bepegai ba pengarap. Berengkah ari diatu, mahkota pengelurus udah ditaruhka aku, ti deka diberi Tuhan, Hakim ti lurus, ngagai aku lebuh hari nya ila. Lalu ukai semina ngagai aku aja, tang mega ngagai semua orang ke lelengau deka meda iya pegari. Nama leka jaku Tuhan ditu madah? Ya. Mesej tu lebuh niang uh, Datuk Ramsay mati sida iya ngasuh ku ngaga basuh ku bejaku. So Tuhan meri ku leka jaku tu. Wow, nya amat negu aku. Ya. Laban tu iya nya maya Paul ti penudi andal ka ninggal ke dunya tu. Nama sebut Paul ngambika bulih ungkup ti disemaya ke Tuhan. Ku iya madah, Aku bebendar belaban. Reti nya, ba English rindu, I have fought a good fight. Reti nya iya ngamalka diri empu ba dunya tu baka orang ti belaban. Baka orang ti baik nya belumba. Bayak nya besukan, bayak nya betinju, ya, ya bebendar, bayak nya bekebun. Okay, kita ulih ngamal ku utai tu. Empa leka jaku bebendar belaban. Tang biasa leka jaku belaban, ya, iya nya baka orang ke beperang. Ya. So reti leka jaku nya bekeni ke Paul ngena pengidup iya. Iya bamat amat. Amen. Ngena pengidup iya. Enda bekompromi enggau utai ti ba dunia tu. Enda besangkut paut enggau utai ti ba dunya tu. Dini kitai nyebut nya, kitai meda nya, okey, ba pengujung enda, ba nombor tiga nya sebedau kitai negu nombor dua. Nombor tiga iya madah aku bepegai ba pengarap. I have I have keep my faith. I have kept, okay, I have kept my faith. Yeah. Leka jaku dia nama arti jaku nya, aku udah ngintu pengarap aku. Reti jaku ngintu nya arti nya yang ai mencemarkan. Padang urus pia, yang ai mencemarkan. Ngai mencemarkan nama? Ngai mencemarkan pengarap ya, ngai ngamah ke pengarap ya. Padang urus pia, ngai ngamah ke pengarap ya. Now, Bekeni ba gawai tu kitai didedah ke ngagai utai ti bansa tu. Okay, kitai nyebut leka jaku kitai enggai ngamah ke pengarap kitai. Ba gawai mayuh utai kitai didedah ngagai utai bansa tu. Okay, orang sandau hari, orang nimang, okay, ngagai orang ti rasa rumah panjai nemu ti ku aku ya. Okay, orang ngaga pir ngaga tumpi kena orang miring, orang ngangkah teluk dengkah orang ba atas nya. Engkah nama utai ba atas nya? Teresang, okey, teresang ba atas nya. Kelia orang ke manjal teluk dengkah atas nya dicuri orang ah. Ni buah ke, niri ke jari kita pelaba aku bisi orang curi nya. Pengidup lama kelia. Okey. Okey. No. Diatu kitai udah bisi mensia baru. Padang orang yang orang sepiak mensia baru. Kati kitai deka mencemal ke pengidup kita enti ah beketu. Okey. Lebuh orang udah sandau hari ati babi nya ditunu lalu terus dipakai maya nya. Nuan nemu derempu. Nuan nemu utai nya udah di ya disembah ngagai petara tu petara nya nyin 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 mayuh macam sebut ja macam ba petara. Okey. Kati nuan deka nyampul te mesti nya? Nang amat utai nya enda ngachau nuan nang amat. Endang amat. Okey. Tang utai ka utai ka dijaga kitai kada enda orang ti ngelingi nuan enda bisi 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 orang Kristian ti bedau mentah dah. Eh pastor ulih enggau orang makai nya. Kristian enggau orang enggau makai nya. He he nuan ulih nyadi ke batu sandungan ngagai iya betul enda? Betul enda? Aha. Kati ulih kitai bepakai ke utai ti bansa tu? Okey. Manuk tu udah ngoro bebiau nya 100% diputung lalu disayat pepepepepepat tunu. Nya magang nya dah. Ngam magang nya. So, ukai reti tu nya enggau pastor nya nadai tetau makai tu nya magang kitai tu lagi dah. Utai tu ku aku, munyi ku aku, utai nya dipakai enda ulih ngachau kitai. Nuan bisi pengarap. Tang utai tu ku aku enggai ke nuan nyadi ke batu penekul ngagai orang ti baru. Nemu tu ke aku? Enggai ke nyadi nama tadi? Enggai nyadi nama? Batu penekul. Okey, nya ti ngasuh pengarap orang ke agi biak agi tegugat. So jaga pengidup diri empu. Anang mencemalkan pengarap kitai. Ya, padah ngurus pia anang bewit paut. Anang berkompromi. Okay, enggau utai ti dikereja orang. Au sebut au. Enda sebut enda. Amen. Anang au udah nya ka. Anang padah ngurus pia nadai jaku nya. Okay. So nombor dua, perhati ke leka jaku disebut Paul nombor dua dia. Aku dah datai ba adan. Nah, nama arti jaku nya? I have finished my race. Nama reti nya? Reti nya, iya ba dunya tu baka lumba pengidup iya, diatu iya udah datai ba garis penamat. Dalam semua utai nya, iya qualified nerima, sebut ka jaku qualified. Enda pawal. Padang urang sepiak, enda pawal. Nama utai ke pawal? Ha? Aun, nama utai ke pawal aun? Lebuh lebuh kita main bol, nyipak kaki orang pawal tu kena. Enda ne. Sapa enggau main futsal sehari nya? Main main bol, sapa main bol? Okey, okey. Nemu main bol nah. Ah, ba striker sari nya? Dylan ka? Okey. Nari ngacau apai udah ka nyawa tadi. Udah dia tu beri ngau ngau kawan dia dulu. Okey. Okey. Nama reti jaku pawal? Fall, fall. Amat ke nya neh. Okey, jaku tanya aku ga boy. Okay. Kita main bol deh ya. Enti nak nitih ke atul, bol nya ba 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 namanya ba nul ti ke ba garisan nya kan. Garisnya nya udah nya kin agi nadai ngachau. Baik kitu baru ulih lalu udah pansut kin nadai minyak ngachau baik kitu baru ulih ka. Nadai ulih. Nama hal dah? Out dah. Keluar kan? Udah nya lebuh dia ngemai kin ke nyipak bol nya kin ngagai orang, dia orang ke defender nya tak ada gembal kena betis iya. Ya. Laban nya ngachau deh. Pawal kena. Sebut pawal. Gai. Nembiak ke fall ke. Pawal. Okay. So, utai ke disebut aku ditu, kan aku nguna leka jaku ditu, ya. Paul udah datai ba adan. Okay, ya meda pengidup tu, ya, iya nya baka orang ke belumba. Datai ba adan enggau selamat. Tang enti iya enda nitihka atur, baka main tadi, enti iya enda nitihka atur, iya pawal. Okay. Iya pawal. Puas nembiak bejaku ketu lagi pawal neh. Okay. Reti jaku nya enti iya enti iya pawal, iya enda qualified. Betul enda? Ya, reti nya iya enda ulih nerima upah. So leka jaku ti dipelajar kita ditu, anang pawal. Ok, anang bewit paut enggau orang ti di luar dedin enggai ke kitai enda qualified nerima upah ti disemaya ke Tuhan ngagai kitai. Amin. Bisi orang ninga dia? Padah enggau sepiak boy, anang pawal. Ok. Ya. Now, perati leka jaku ditu. Ba ayat ke lapan. Berengkah hari diatu. Aram kitai macha ayat ke lapan. Satu, dua, tiga. Berengkah hari diatu, mahkota pengelurus udah ditaruhka aku, ti deka diberi Tuhan, Hakim ti lurus, ngagai aku lebuh hari nya ila. Lalu ukai semina ngagai aku aja, tang mega ngagai semua orang ke lelengau deka meda iya. Perati jaku tu. Ya. Berengkah ari diatu. Ni nama reti maksud diatu? Diatu lah. Pada ngurus pia, diatu. Ya, berengkah hari diatu. Mahkota pengelurus, buat ke jaku mahkota. Udah nganti sapa? Udah nganti sapa? Udah nganti tiap iku kitai. Ya ti dipilih ya tadi. Ya ti udah dikangau ya tadi. Amin. Yes. Udah nganti kitai. Ni maya kitai nerima nya lebuh kitai datai ba garis penamat kitai. Ni maya kitai datai ba garis penamat aku enda nemu. Semina Tuhan aja nemu. Amat enda? Ya. Bakih kami siku berapa kali aku nusui tu. Okay. Ba ba uh, KK. Ya, ba KK. Bini iya seminggu udah dulu. Seminggu udah nya iya nangkan bini iya. Iya semina duduk berandau enggau bakih kami bukai. Benung iya duduk, iya terus tertungkam. Wow. Pastor. Ni maya pegi aku enda nemu. Berapa umur iya? 50, 58. Agi biak. Agi kering. Pastor siku 57. Ya. Pemain badminton ngari ke state sida ya. Sari nya preaching ngai ba ngagai gereja bukai. Lemai nya begulai makai enggau bala bakih iya. Dutur tiga iku enggau iya dia. Tang ba maya nya umur 57 taun iya lalu tetungkam. Ya, tiap hari exercise badminton. Ni maya kobos, aku nak nemu. Padang orang sepiak, aku nak nemu. Tang utai ka temu kitai, kitai mesti nyedia ke dari empu tiap maya, tiap masa. Amin. Bisa ninga aku? Yes. Nya kebuah orang selalu nyebut utai munyi tu. Ukai penuai ni, pengelama ni kita hidup ba, eh, ba, ba dunia tu. Tang berapa mana kita hidup ba dunia tu. How well you live, not how long you live. That matter. Amen. Bisa udah ninga aku? Yes. Kena penghidup kita. Ngau betul menjadi hamba. Amen. Nama kebuah aku nyebut menjadi hamba. Jesus Tuhan kita. Kita itu hamba ya. Dini kita medaknya. Efesus. Bab ti keenam. Baris keenam. Aram kita maca bab Efesus 6 baris keenam. Satu, dua, tiga. Ukai semina lebuh sidak medak kita ketegal kita dekat minta diri dipuji sidak. Tang laban kita ulun Kristus ke ngereja peneka Allah Ta'ala ngau pengabis ati. Wow. Dia nul ku ngambil hati hamba. Jesus Tuhan kita. Kita itu hamba ya. Awak ke kita ngemuan hati hamba. Hati yang ingin dipakai oleh Tuhan. Hati yang ingin memuliakan nama Tuhan. Hati yang tahu bahawa kita ini ialah suruhan Tuhan. His ambassador. To do what? Reaching, touching and changing life. Ya, menjangkau, menyentuh dan mengubah kehidupan. Ni kita iban, satu, dua, tiga. Amen. Ngelawak, nego, ngubah penghidup. Lalu awak ke kita nemu. Kita itu perengka terkena Tuhan. Ia nyadi message ngagai menua kita. Bangsa kita. Awak ke penghidup kita amat nemu. Nemu dari empu. You know yourself, you are being called. Nuan nemu dari empu, nuan orang udah dikangau. Kangau nama tadi. Udah dikangau mai berita pemayak tu. Aram kita berdiri. Auntie told me that I had a word this morning, but I was just telling the that if there's confirmation for your word tonight. I don't know lah if you want. You want to say that? Is that okay? Yeah, go. Right now. Yeah. Okay. Okay. Bakal menantu aku bisi teka disebut ngagai kita. Okay. Tuhan bisi message ngagai iya. Okay. Okay, lalu uh, pagi tu indah sebelum aku mai preaching tadi ya Tuhan bejaku enggau iya nama utai ke disebut aku nya tadi. Okay. Iya mega pastor. Shalom. Aku aku akan jaku dalam campur-campur okay dalam bahasa English, Melayu enggau bahasa Iban lah. Tapi uh, uh, sebenarnya kemari aku bisi bejaku uh, enggau bisi madah enggau Tabitha uh, tai aku amat uh, rasa bisi sukacita untuk datai gereja pagi tu. Datai gereja Iban. Lepasnya uh, dalam dalam uh, dalam jak, cara jaku nya uh, aku bisi mendak beka uh, how you call that the doorkeeper penjaga bisi penjaga pintu ba luar gereja tu in on this church that is inviting people untuk mai orang datang masuk ke dalam gereja tu and aku aku rasa bisi amat amat, amat sukacita Tuhan di dalam gereja tu untuk mai ke ke kangau kawan-kawan lain ke untuk datang masuk ke gereja tu lah. Okay. And then masa pagi tu aku datang gitu masa kita memuji puji sembah pada pagi tu tadi kan aku bisi mendak beka beka tangan Tuhan tapi aku bisi mendak juga macam visi apanya malaikat-malaikat okay, ya datang untuk cover kita ngau bisi kain baru di atas badan kita pagi tu. Dan aku dibaik masuk ke Yesaya 61. Yesaya 61 ya kena ayat 10 yang jago berkata okey. Aku bersukaria di dalam Tuhan, jiwaku bersorak-sorai di dalam Allahku sebab ia mengenakan pakaian keselamatan kepadaku dan menyelubungi aku dengan jubah kebenaran. Seperti pengantin laki-laki mengenakan perhiasan kepala dan seperti pengantin perempuan yang memakai perhiasannya. Sebab seperti bumi memancarkan tumbuh-tumbuhan dan seperti kebun menumbuhkan benih yang ditaburkan, demikianlah Tuhan Allah akan menumbuhkan kebenaran dan puji-pujian di depan semua bangsa-bangsa. Dan aku asal aku tadi aku anda nemu apa Pastor Greman kak khotbah pagi tu tadi kan. And I felt the Lord was just telling me this morning that di dalam di atas gereja tu Tuhan memberikan kain kebenaran yang baru di atas semua. Okay, and yang kedua adalah seperti seperti apa ya pengantin laki yang memakai perhiasan di atas kepala ya kan, yang menunjukkan kekudusan dan juga ke kebenaran, purity and honor seperti dan seperti kita semua tu menjadi representative sebagai seorang imam ataupun sebagai seorang what you call that, ambassador of Christ. Okay, dan seperti pengantin perempuan memakai perhiasannya, bermaksudnya bisi completeness, bisi kesempurnaan di dalam gereja tu, bisi ke kematangan di antara semua tu. Dan aku rasa aku seperti apa yang gereja tu lalui untuk kita orang pergi ke untuk especially masa gawai tu, tu lah message kita semua. Then when I hear Pastor Grayman preaching about to go and be a light, to be ambassador untuk masa gawai tu pulai ke benua lah, pulai kampung lah, berjago ngau kita pu kawan semua. Asal aku sehari tu untuk kita semua, when you guys go back for gawai, this is the time that Tuhan memang akan ngenak kita semua. Kita semua akan datang, akan masuk ke rumah panjai, akan masuk ke kawan-kawan ukai semua tai nak berdaungi mengelala ke Tuhan, ngau terang yang baru, ngau kebenaran yang baru daripada Tuhan Jesus. Jadi ni laku ke kongsi untuk kita semua pagi tu. Ya. Thank you. Thank you, Evan. Ya. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke Jakub Nuan pagi itu. Nuan enggak ngingat ke kami baru Tuhan Jesus dengan Ivan. Lalu awak ke penghidup tiap ikut bala anak Nuan bak CBC itu Tuhan. Lebuah kami mulai ke dempu masa gawai itu awak ke kami betul-betul jadi message ke nuan Tuhan, betul-betul jadi ke ambassador ke nuan Tuhan, betul-betul meri pangkak tip saya, meri impact tip saya. Jesus, beri kami. penemu dalam ti datai ari Nuan. Beri kami pemerani ati ti datai ari Nuan. Beri kami Tuhan urapan ti baru. Oh hari atas semua nya Tuhan, hati kami, hati hamba, hati yang ingin menyenangkan Yesus. Hati yang ingin memuliakan nama Tuhan. Hati, hati hamba. Haleluya. Menyenangkanmu. Kami mau menyenangkan hati Tuhan. Sudah kita berlagu chorusnya, menyenangkanmu. Haleluya. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan. Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, Senangkan senangkanmu, hatimu. hanya itu kerinduanku. Tuhan, ku mau menyenangkanmu. Amin. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormatmu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, ku serahkan hidupku, semua ku berikan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu, menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, Menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkanmu, senangkan hatimu, hanya itu kerinduanku. Lebuh maya kita berdong bala melati ke lagu tu. Aku kak ngangau ke semua bala kita ti mulai ke nerbu ke rumah panjai. Ya, datai ke mua kita kita kap sampai ke kita ya. Awak ke kita nang amat-amat dilindung oleh Tuhan. Lalu dikena ya. Semua kita ti mulai ke rumah panjai au. Amen. Kita dekat sampai ke semua. Aku nemu mayuh bala kita. Ya, aku ngasuh Pastor Philip ngau ke kita ya sampai ke sidak ya. Amen. Ni Pastor Andy. Okay, pastor, ya. Ha, datai ke mua agi. Taun tu rami gawai ne. Hallelujah. Ku tak membawa Kita lagu situ. Apapun juga saat ku datang ke dunia Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga Ku tak membawa apapun jua saat ku datang ke dunia Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga Inilah yang ku punya hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa kemanapun ku bawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Inilah yang ku punya hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa kemanapun ku bawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Haleluya. Apai kami di serega. Ditemu kami dalam nama Jesus. Pagi tu kami nyerah ke semua bala menyadi kami ti mulai ke diri gawai ngagai rumah panjai, ngagai menua sida, ngagai kampung sida. Kami besampi Tuhan, sida tu pembela nuan. Sida tu orang tinggi, oh Tuhan betuai ke nuan. Kami besampi sida tu orang ti mai pemaik Allah Taala. Tuhan, dia bisi pemaik Tuhan. Dia bisi damai sejahtera Tuhan. Oh semua utai kena manas ba rumah panjai kami. Oh nuan ngatur yang kau cukup yang manas laban nuan ngajung nemiak nuan tu pulai lalu mai pemaik ba rumahnya Tuhan. Tuhan, mai orang diperdamaikan ngau Kristus. Mai orang dibaik ngelala Tuhan. Oh mai orang dibaik bebaik ngau pangan diri. Utai ti manas penuh jadi Tuhan lebuh sida datai nyingkang mulai ke diri agar rumah panjai sedaya. Tuhan pemenang ti besai. Sida datai jadi pemela Tuhan. Sida ya datai mai berita manas Tuhan. Sida ya datai mai oh Tuhan. Utai ti manas ngagai orang ti ninga orang ti meda orang ti ngau sida ya begulai. Tuhan terima kasih. Ba bungkur balut sida yang darah Tuhan. Sida ya bakal pengantin ti kena kari ti cukup yang mana. Mai bau regut Tuhan ngagai rumah panjai sida. Orang rindu ninga cerita sida ya. Orang rindu ninga meda penghidup sida ya. Orang tertarik meda cara sida ya berjaku, cara sida ya beranau, cara sida ingin tu semua temuai ti datai. Tuhan terima kasih. Oh terima kasih apa? Urapan Roh Kudus Tuhan ti memampukan sida tinggal sida ya ulih kerja semua pengawal ti dipercayakan Tuhan di baik sida ya. Tuhan terima kasih. Lepas sida mai nuan mai sida ya datai ngau selamat berumah panjai. Nuan mega mai sida pulai enggau selamat Tuhan. Seliahka ari ti bebadi, seliah ari semua pengerusak, seliah ari semua utai ti tau ngemediska sida iya. Tang lak ke mulia Nuan nurun atas sida iya. Tuhan terima kasih. Sida pulai ngetau jiwa-jiwa untuk Kristus. Sida pulai mai berita kemenangan ti udah ditemu sida iya. Lalu mayuh orang dimenangkan untuk Tuhan. Terima kasih Tuhan. Taun kami ngetau. Taun kami nerima utai ti chukup manah. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi semua nyebut. Amen. Okay, selamat Hari Gawai. So Tuhan berkat semua bala kita lalu berjalai dalam pemayak Tuhan. Tuhan berkat. Okay, ingat bala tadi tu bisi bisi servis hari Minggu ba kita ditu 9.30 ya. Okay.